Kennt ihr das Easter Egg auf Zeffo? Einfach hier rüberspringen. Hoppla, verkackt. Neuer Versuch. Wie geschafft? Ich bin der beste Jedi. Jetzt nur noch hier durchzwängen. Und jetzt schaut euch das an. Ist das nicht toll? Habt ihr das auch entdeckt? Dann möge die Macht mit euch sein.